लोग शपथ लेते हैं। हम लोग शपथ लेते हैं। प्रभु श्री राम की। प्रभु श्री राम की। प्रभु भगवान की। भगवान की। परशुराम भगवान की। अग्रसेन भगवान की। अग्रसेन भगवान की। चित्रगुप्त भगवान की। चित्रगुप्त भगवान की। इस आने वाले चुनाव में, इस आने वाले चुनाव में, पंचायती राज चुनाव में, पंचायती राज चुनाव में, नगर निगम चुनाव में, नगर निगम चुनाव में, भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे, वोट नहीं देंगे। जाते भगवान की। पक्का है क्या? उनकी कोई रैली में भी नहीं जाएंगे। नहीं जाएंगे। हमारे राजनीतिक नेता जो हमारे पास है, उनका भी विरोध करेंगे। Khulumbai khe taukte busno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taukte busong. Tini haino hai phaijak pikwa norokni thani desh duniani kokrokno saklainani bagwi. Taukte busong norok saimanna tabuk je tabuk kendro o emon khai parliament gherao khaijagwi tongkha. Opposition leader hoite nini Gen Z, Chhatra Sangathan tei nini kwbangma opposition leader tongnai rok, je MPs rok, Amit Shah, Nitin Gadkari, Siddaramaiah songni resign sanwi andolon. Tamo wngnai saimaya BJP ni tabuk belai kheno kopal hamya jotto digino taukte buksong. Abo ang saya, sara channel news rok khulok norok saimannai. Koyekta Tiprasa rok BJP ni chatukar wngmano chini Tripura ni. Mungsa siya, social media bai kwrwngya, naiya, ani video no fake video hwnwi sao. Fake video jodi no wngwi tongkha khai, nini sinai nuknai Tripura o, teibo tongnai education person rokno norok sungdi je BJP o tabuk BJP ni sorkar ni yakung tola ni ha turuk turuk kwmaui hasing golima hai khe goli thang tongo. Abo sungdi norok BJP tabuk komwi kha, paikha, paikha, kwma sinai, boi paikha hinwi ang samani kubui no obo hai turuk turuk wngwi tongo. हम लोग शपथ लेते हैं। हम लोग शपथ लेते हैं। प्रभु श्री राम की। प्रभु श्री राम की। प्रभु भगवान की। भगवान की। परशुराम भगवान की। अग्रसेन भगवान की। अग्रसेन भगवान की। चित्रगुप्त भगवान की। चित्रगुप्त भगवान की। इस आने वाले चुनाव में, इस आने वाले चुनाव में, पंचायती राज चुनाव में, पंचायती राज चुनाव में, नगर निगम चुनाव में, नगर निगम चुनाव में, भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे, वोट नहीं देंगे। जाते भगवान की। पक्का है क्या? उनकी कोई रैली में भी नहीं जाएंगे। नहीं जाएंगे। हमारे राजनीतिक नेता जो हमारे पास है, उनका भी विरोध करेंगे। Norok jotto state o tabuk nogor ponchayat je kunu village council ni election o kaisa phano BJP seat maya, jottono alka alka party, jemon chini Tripura o ADC ni Autonomous District Council ni vote phuru 28 ta ni bisingo Tipra Motha 24 ta twlangkha, borok khai duita rok, chaita rok manmani hai. Same, same, same abo haino village council rogo, nogor ponchayat rogo tei jotto jagao no obo hai BJP rok vote maya wngwi tongkha. Nini Rajasthan, Gujarat, Haryana, nini taman BJP ni main center Bihar. Narwgwi maliya, norok Google search khaidi, check khaidi, naidi, saimandi, aboni pore fake hinwi sadi taukte buksong. Ang norok thani sob somoi no judge khainai, kubui kok sapainai, kunu somo fake sapaiya taukte buksong. Norok bisingni kok saimannani khaidi. Tripura o norok no jeswk phano BJP rok kaham hinwi saphano BJP ni turuk turuk yakung tolani ha kwmakha. Tei chini Tripura o to jonojati khai tongnai Tiprasa rokno sak nangliya. Turuk turuk resign ri tongbaikha. Kebo ba yakarwi, kebo ba agini jaga phirogwi thang tongha. Reboti Mohan Tripura amsok khai bubagrano hamya sakha. Tiprasano hamya sakha. Tiprasani kaham kaisa phano saimaliya. Aini hai bini master ni chakri o thangwi tongkha. Bidyut Debbarma tamo khai mankha? Abo haino Atul Debbarma tongo, tamo khai mankha? Porimol Debbarma, BJP ni kwbangma leaders kwcham kwcham rok tamo khai mankha? Mungsa khai maya, siring siring achugwi tonjago, kunu pod rijakya. Kwtal kwtal rokno se pod rio, kwcham rok khai jotono norjagwi tongo. Aboni bagwi Tripura o bo turuk turuk norok saimannai bwskango Tiprasa rok jonojati khai tongnai rok bo turuk turuk je sinai rok nuknai rok BJP ni hakchal wngwi phainai. Abo hai khe Tripura ni BJP bo turuk turuk bainai hinwi kha khaio. Kintu o jaga o kwrak wngna nangnai opposition leader tabuk CPM Congress rok kunu khai simai, aboni bagwino Tipra Motha rok kagwi phaina nango o jora o. O jora o sara Bharat kha kotorni borok si Amit Shah, Narendra Modi, Nitin Gadkari jotono se istifa sanwi tongkha, resign sanwi tongkha hwnkhe chini Tripura ni Tiprasa rok khe tamni sanya? Bosongno tamo Tiprasa Accord, land right, direct funding, chini Tiprasa ni language hoite culture. culture hoite jotono rinani hinwi agreement khaimani, accord sramani, tei NLFT ATTF ni accord srammani jate 250 koti package rwi norok bo kaisa jibon jabon kaham wngwi banchi thangmanani. Kintu abo hai sawi thokika chwngno ses khaisukha last jora. Abono twi chwng Delhi Jantar Mantar o jemon Manipuri rok hai tabuk student rok bai baksa thangwi khorang tisamani hai. O jorao chwng Tiprasa rok pal khe thangwi Jantar Mantar o khorang tisanani nang. Nwng failure, nwng Home Minister tongnani jogyo kwrwi, chini Tripura border tight khaijakya. Amswk khe bar bar order riphan si chini Tripura kichu khaijakya, transport sramjakya, Bangladesh ni borok phaima jaga phai tongo, tei Tiprasa accord rinani kok riya, 250 koti package rinani kok riya. Obo hai khe Tiprasa no thokya, nwng resign no rinani nango, tei nwng Bihar rogo guli sarok rika, satro rokno burika, NG rokno burui chula jotono no order riwi burika. Abo resign rinani se nang hwnwi chini Tiprasa rok bo tabuk joto Bharat hakotani borok rok bai khorang tisanani nango o jorao. Ani kok busuk jora twi nangjagwi tong tabuk tei busuk norok comments khaidi, norokni motamot bo janokdi, belai obo guruttopurno kok. Tei chini Tripura o Tiprasa rok sisila lang tongmano ang bar bar sao, bar bar sao chini Tripura ni Tiprasa rokno. Norokno ang sao thansa wngdi, hamjakdi, keboni ke buini chukli ta nadi, wanjwi rok chukli riwi tabuk je chini 120 job twlangmano twiwi aro CPM party rok, koyekjona party rok chukli riwi rang riwi chini Tiprasa rokno divide khainani nai tongkha. Kaisa rajniti chal chalokna nai tongkha, bubagrano opoman khainani nai tongkha. Abo bo norokno sajak, hamjaknani swrwngdi, kwrwino bo hamjakdi, gwnang rok bo kwrwino hamjakdi, kwrwi rok bo gwnangno hama hamjaknai, gwnang hinwi ta khamaidi, jotono soman baksa khe hamjaknani khaidi. Abo bubagra live o bo sapaikha, ang norokno age bo sao, drugs chanai rokno bondo khlai ridi, tir, janda munda thwngnai, tas thwngnai rokno stop khlai ridi, norok committee sramdi para para o, norok hamjaklaidi. Sanjana Debbarma no hamjagwi kwbangma borok yaphar laikha, chuba laikha, hamtu hamya ba. A jaga bo baksa rang chao hinwi kok banglaiwi. Seso khai nokni borok no chalaimani rok nukjakha, silchajakha je samung khai tongnai, support khai tongnai rok, obo hai lasimung rok chini Tiprasa ni khai no obo hai. Buini bihik twi kharlaijak, buini kaijak bwsaino twi kharlaijak, aboni bisingo khai bui kwthwi rokni bagwi rang thumlai khe bo rang chalaijak, sori hamya sak hamya ni bagwi donation sanlai khe bo rang chalaijak. Obo hai chini Tiprasa ni sisila lai, obo hai tang di hinwi ang bar bar, bar bar sao, bubagra bo norokno khub bujoknani chaitok khaio. Chaitogo kento norok bubagra ni kokno bo narwkya. Bubagra sao middle class hoite kwrwi class rok. Obo hai khe kuchugo kanai. Norok jodi borokno hamjakmung rimaya hwnkhe, o kwrwi rokno bo teibo dabogwi se tongo norok. Kaklai tongo hwnkhe bahai wngnai. Aboni bagwino ang norokno bo bar bar puila video sram phuru ni simi sao norok kisa wansukdi, logi rinani khaidi. Kintu sorkar tini tongo khwna kwrwi. Kintu Tiprasa bai Tiprasa, 30% Tiprasa khai teibo chwngno hingsa thepawi chwngno aro divide khainai, 19 tribe, 20 tribe hinwi khaklainai, jati goto khaklainai, committee khaklainai. Kintu borokni borok khe Bangladesh ni phaiman saka Das, Pal, Nomo, Sudro, nini tamo tamo jati tongo, Debnath tongo, Chakraborty tongo, joto si Bangali bongso hinwi jotono thansa bwle. Borokni wansani bisingo bo kok kokoi kokoi tongo bwle, mililaiya. Norok sai mana hinkhe ang bai jogajog khaidi, ang bai contact khaidi, jotono sai khwnari wansa koi prakar bhasha tong, Bengali bhasha. Jemon chini Riyang, Jamatia, Tripura, Debbarma, Koloi language tongma haino borokni bo obo hai Noakhaliya, Seletia, kwbangma tongo. Ang borokni kok jotto rokomni language no mano. Hwnkhe aborok bo sinani khaidi, saimanani khaidi. Tei kaisa kok tauk tei buksong norok sob somoi no hamjaknani no ang ma phwrwngo, hamjakdi, hamya tongmung bai ta mesenjakdi, buini chukli ta nadi, chini Tripura o kisa misa rang ma chawi kisa politics ni power rinai hinwi sajak kaino chwng divide wnglaio tauk tei buksong. Chwng kaisa tei kaisa no hamya salaio. Bujikha de? Abo chwng tabuk kendro ni hai chwng thansa singnai, kuno jati, dhormo kibiyawi chwng kuchugo kaina granai, chini Tiprasa rok kuchugo kagranai. Aboni pore se chwng Tiprasa bai Tiprasa debate wngnai, party twi politics thwnglainai. Kintu tabuk chwng wngnani joriya kho. Paithago kaisa saklaimung tongo tauk tei buksong. Abo sikango bo saklaijak norok. Kwbangma student rok, 10 pass, 12 pass rok, porinani hinwi tongnai rok, kwbangma admission naiya khu rok, baksa Bangalore rogo nanani muchungnai rok. Ani contact number rijak tongo, norok contact khaidi, contact khai phaidi. Nursing porina khai nursing porinani, BBA khai BBA, management rokni, kwbangma business rokni, airport rokni, hotel management rokni, obo hai B pharmacy rok tongo, BPT tongo, nursing, GNM, BSc nursing, obo hai kwbangma dhoroner course tongo tauk tei buksong. Kebo tau bo admission naiya khu khai admission na phaidi, kwbangma admission nai tong phaio chini Tripura ni Tiprasa rok, norok bo na phaidi, tau bo seat kali tong kho, aboni bagwi haino hai norok thani saklaimung ma narogo, norok je porina muchungnai rok kwbangma rang kong ni bisingo no norok no admission khlai rinai, sujug subida rinai, kwbangma borok baksa tau bo thokijagwi tongo, situtwi sai mantotwi ang saklai tong phano si kwbangma college rogo thangwi tabuk rang kwbangma najagwi tongkha hinwi khwnai tongo, kwbangma buini bosong rok bai baksa chini Tiprasa bai no phaiwi chini Tiprasa bai no duka rijagwi tongo, obo hai Bangalore rogo tabuk bo je jaga 3 lakh nang thangni 5 lakh lakh rok, 10 lakh rok najagwi tongo. Abo hai wngyawi norok contact khaidi, saimandi, ani bisingtwi phaiwi admission napaidi. Norok kaham kwrwng khaiwi ang nije tong tongo o jagao, norok poribai job bo nai mano, rang puisa kom baino kaham degree nawi norok kotor kuchuk kotoro kai mano. Haikhe khwnabai khna norok tabuk tei bwswng o video no norok share khaidi, tei paithago haino hai sapinai. Hamjakmung si jottoni kotor, naslemung bai binas si wngo, nini yakung yak tolani asi kwmanai, sak sak ruwa bai tanmani kwlaio. Obo hai khaiyawi tabuk same kendro o BJP rok kung chukjagwi tongmani, Bharatni jottoni kotor party hinwi tongmani, kintu tabuk yakung tolani ha kwmai tongo. Obo haino chini Tripura o je Tiprasa rok kung chukjak tongnai rok, twrwk twrwk yakung tolani ha kwma bainai tabuk tei bwswng. Aboni bagwi torjakyawi phaidi, chwng thansa wngwi chwng kaisa tai kaisano help khailainai, chubalainai, chwng bo bai khe thansa khai chini Tiprasa thangnani ADC area phano safeguard riwi chwng narwgwi manno. Abo si naigranai, chwng Tiprasa bai Tiprasa chakri rilaimanno ta khamailaidi, chwng Tiprasa bai Tiprasa kuchugo kalaimanno ta khamaidi, tei kwrwi rokno bo ta kadoldi, kwrwi rokno bo je chuknai rok riwi chubanani bagwi, kuchugo tisanani bagwi samung khailaidi. Amswk sawino norok o video no je mansak share khaidi, share khai jotto lukurokno phunuknani khaidi hinwi paithago sasino norok jottono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulumpika.